içün müim bir kün, yarın Gaaga mahkemesi Rusiyege nisbeten tenbileyici qararlarını ilân etecek. Bu qararlarnı ukrain tarafı işniñ baqılacağı vaqtında vaziyetniñ daa da ziyade bozulmaması içün almağa talap ete. Kiyev, Lugansk ve Donetsk vilâyetleriniñ işğal etilgen territoriyalarında, em de zapt etilgen Qırım yarımadasında yaşağan adiy sakinlerniñ havfsızlığını tüşüne. Aynı şu dava boyunca yarın Halqara adalet mahkemesiniñ qararı aşkâr etilecek. Oturımlar Kiyev vaqtı boyunca saat on altıda başlanmalı. Hatırlatamız, Ukraina BMT Halqara mahkemesinde Rusiyege qarşı bir sıra davasını açqan edi. Şu cümleden, Kiyev Moskvanı terrorizmniñ maliyeviy destegine qarşılıq ve ırq ayırımlarnıñ yoq etilmesi aqqındaki beyannamelerniñ bozuluvında qabaatlay. Bunıñ ile Kiyev, Moskvanı Donbasstaki qanunsız silâlı teşkilâtlarnıñ maliye destegini toqtatmağa ve işğal etilgen Qırımda Meclis faaliyetini ğayrıdan tiklemege çağıra.